Okay, next question, soalan nombor 3. Okay, the moon has a mass of 7.35 times 10 power of 22 kg and radius ni adalah 1740 km. Okay, so kita change kepada SI unit. Alright, our moon adalah 1740 kilo darat 10 kuasa 3 meter. Okay, so soalan yang pertama, determine the gravitational field strength at its surface. Okay, pada permukaan. Alright, so kita just use equation. KAG adalah sama dengan GM over R squared. Okay, so dekat sini M kita adalah mass moon. So R ni adalah R moon lah, radius of moon lah. Okay, sebab kat sini dia kata pada permukaannya. Okay, so AG sama dengan KG is constant 6.67 times 10 power of negative 11. Okay, mass moon dah diberikan 7.35 darat 10 kuasa 22 kg. Okay, R moon. Okay, sebab dia kata pada permukaan. So, means ni R di sini adalah R moon lah. Okay, radius of moon. Okay, 1740 km darat 10 kuasa 3 squared. So, kita akan dapat gravitational field strength, alright, untuk moon adalah sama dengan 1.62 Newton per kilogram. Okay, Newton per kilogram ataupun MS negatif 2. Okay, kita masuk ke soalan B. A probe of mass 100 kg. Alright, so kita kat sini ada small test mass. Okay, which is kita ada 100 kg. The mass is dropped from a height 1 km into the moon surface. Okay, maksudnya pada asalnya dia berada pada satu ketinggian daripada moon surface. Okay, tapi nanti dia akan drop kepada moon surface. Okay. Soalan suruh kita calculate the change in gravitational potential energy. So the change in gravitational potential energy maksudnya delta U lah sama dengan berapa. Okay, so kat sini kita tahu equation U sama dengan negatif G besar capital M small m divided by R. Okay, so kita tahu R dahulu. Okay, kita cari R dahulu. Alright, so kita ada R initial. So R initial probe ni berada pada satu ketinggian. Okay. So, asal R initial kita ni adalah R moon, okay, tambah dengan height lah, okay, ketinggian dia. Okay, sebab R di sini adalah jarak daripada test mass itu pada, okay, sampai kepada center of mass. Okay, so center of moon lah. Okay, so that's why kita akan tambah dengan R moon. Alright, so R moon dah diberikan, okay, di atas, okay, which is 1340 meter. Okay, tambah dengan 1 km lah. Okay, 1740 km. Alright, plus 1 km. Okay, 1 times 10 power of 3. Okay, kita tukarlah pada unit meter. Alright, so kita ada 1741 darat 10 kuasa 3 meter. Okay, R final berapa? So, R final nanti dia akan drop dekat permukaan lah. Okay, so maksudnya R final adalah sama dengan radius of moon. Okay, which is equal to 1740 times 10 power of 3 meter. Okay, so dia nak the change. Okay, the change maksudnya delta U. Alright, so delta U means that U final, alright, tolak dengan U initial. Okay, so kita tengok dari segi equation, so kita factorize negative G, capital M, alright, M besar adalah mass moon, M kecil adalah mass of probe. Okay, so kita ada 1 over R final, alright, tolak dengan 1 over R initial. Okay, so kita gantikan semua nilai yang kita ada. G is constant. Alright, okay, mass moon dah diberikan. Okay, 7.35 darat 10 kuasa 22. Mass probe sama dengan 100 kg. Okay, 1 over R final over 1 over R initial lah. Okay, so 1 R final tadi 1740 darat 10 kuasa 3. Okay, tolak dengan 1 over R initial 1741 darat 10 kuasa 3. Alright, so we calculate, kita akan dapat negatif 1.62 darat 10 kuasa 5 Joule. Alright, so kita proceed. Okay, if all the gravitational potential energy loss
is converted to kinetic energy. Alright, calculate the speed at which the prop kicks the surface. Okay, so gravitational potential energy tadi dia dah convert kepada kinetic energy dan kinetic energy yang loss tadi. Okay, maksudnya kat sini, alright, dari segi keyword, okay, so kinetic energy is equal to delta U. Okay, so kita kata if all the gravitational potential energy loss tadi dah bertukar menjadi kinetic energy. Right, so delta U tadi kita dah ada lah. Okay, so kita ambil nilai saja, tak perlu ambil negatif. So negatif sebab kita tahu tentang the loss tadi lah kan. Okay, 1.62 dan 10/5. Alright, so kinetic energy kita equation 1/2 mv squared. Alright, so disuruh kita cari speed. Okay, speed prop is the surface. Okay, mass prop 100. Okay, velocity nak cari. Alright, sama dengan 1.62 dalam 10/5. So, kita boleh cari V. So, kita akan dapat V adalah sama dengan 56.92 meter per second.